Hai, jirpo jirpi kardom. Ada apa kardom kilo? Thihek mune dum ador kisu agari si Cina. Ador kisu. Aki kom nai agari sita lag isi opor agari si mune dum nam. Lapen labang so gari lo long ang jinal lo ke sangti galite lang kireng thai thi. Pipot ma pulo tang te labang so gari phan ador so dak pen ajok ching hondu. Apot si labang so tengkier lo ke lang lapen sangti thai thi. Jonghya dorso gari sita me kabunaya dimdu lapen aparts lar damathai du kalima bona munid akaya chithe ke munid akaya chithe ke namathai lapen lake gari amparta ador kisur nai ahormul itu mabang arlolong liver functioning ason kidney lapen lungs lapen anparta me tuma vibong itu mang ke lara thai abi sida labang suang phor lo long mone de to mak henu son joglo ko pipia henu son si joglo pulo tang te mane ke hor jun lo mane ke drug chulo biri mong lo kowe chulo la pen pot si lance hingno po la pen ang phor hingno dak po ang phor hingno lo pulo tang te ko nat si ke lara na mat thai du yu larda mathai avelu la si gari ga dor su pikta larda mathai do bonta munit ang thinang phorke larda mathai avi la pen kapin chong adim avi la si ning chi bi na ilitumta methang o ka phan nangli mithang agari phan ka chinghon son thot si nangli ok arlo ke do apars mukhata chinghon nangli lailo thihek pe nangli tum phan mesana alamthe ke wanpi chorolo